Nɛr malä kɛ nhiam kä nathɛn kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱th mɛ banɛ ruacni liŋ, ruacni ti buɔ̱m buɔ̱m rɛy wec kä South Sudan ti go̱r liɛŋ. Kɛn kɔn rɛy lɛr kä mi danɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nathɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ba go̱r ni ɣöö ji̱n derɛ subscribe kä Nuer Online TV channel. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr nhiam mi banɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɛ wä nɛnɛ tëëkɛ wut mi ca yiɛn kɛ ɣöö ca ciek mi tekɛ lär ɛ kɔn nööŋ rɛy clinic kädɛ kiɛ duel walɛ. Lo̱c jɛn cɛ lɛp kɛ duel wal. Ɛn duel walɛ nɔmɔ la naath ɛ mocɛ kɛ wal thi̱n. Ca lat ɛ wä nɛnɛ ɛn ciek danɛ ca naŋ rɛy clinic kädɛ. Mi nööŋ jɛ mɔ jɛn tëëkɛ juey ɛn cual kɛ malaria. Ɛn gua̱a̱th mɔ wa ci wut ɛmɔ cɛ jɛ thim. Kɛ ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ juey ɛ diɛn cu ciek ɛmɔ ciɛ käp kɛ ɣöö ca jɛ nööŋ ciɛ manɛ. Cu wut ɛmɔ cu jɛ jek ɛn ɣöö ɛn juey dan ci ciek ɛmɔ käp ɛ malaria kiɛ lär ɛ kɔn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ro̱o̱dɛ moc kɛ wäl malaria kä cuɛ ciek ɛmɔ cuɛ jɛ tuɔm. Ɛn wanɛ mɔ cu ciek ɛmɔ cuɛ muɔ̱n kä cu ciek ɛmɔ cuɛ li̱w. Cuɛ li̱w ni kɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛ pay tuɔm. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci nɛy tin kɔn la ciɛ mani wut, ciɛ mani ciek ɛmɔ ci kɛn ɔn ɣöö bikɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ ka̱p ko̱r kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk rɛy duel wal wut te nɔmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu puɔlini cukɛ ben, cua ko̱r ɛmɔ cua jɛ rɛc kä cua ciek ɛmɔ cua jɛ naŋ gua̱a̱th ɛ dan cɛ kɛ duel wal ɛn di̱i̱t kɛ ɣöö ba jɛ wä thäm. Duundɛ ŋot ɛ ka̱n lar ɛn ɣöö mi ɛ wut ɛmɛ näk ɛmɔ kɛ wäl dan ɛ cɛ tuɔmɛ walɛ ciɛ wut ɛmɔ. Cua ko̱r ɛmɔ cua jɛ rɛc kä cua wut ɛmɔ cua jɛ yiɛn. Mɛni mi ca ciek ɛmɔ ca jɛ wä thäm kɛ mɛn dan ɛ näkɛ. Mi ɛ jɛn wäl ɛn dan ɛn ca tuɔm kɛ jɛ kiɛ ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gua̱n ɣöö mi ci raan mi cɛ lɛp kɛ duel wal. Dee jɛ kɔn a ŋa̱c kɛn ɣöö ram ɛmɔ ram mi ca registered ala thuɔ̱k lo̱c cɛ thuɔ̱k thi̱n kiɛ kɛn a thuɔ̱k thi̱n. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ dee raan tuɔm bä kɛ wäl mi cia jɛn. Nɔmɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn, ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä South Sudan kä Rumbek. Lɛr rɛwdɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö nɛ tëëkɛ police kɛl mi ca näk bä rɛy wec kä South Sudan. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ na̱k kɛ jɛ näk ɛ ram mi la lät wildlife ni tin kɔn ti la ley la kɛn ley ɛ yop la ji̱ wildlife. Ɛn wut ɛ police ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn go̱o̱rɛ nyaa wut kɛ mɛ la wildlife ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu wut ɛmɔ cuɛ jiɛɛn kɛ wäär kä cuɛ wut ɛn la police cuɛ jɛ wä do̱ŋ duel ɛ jälɛ kɛ macdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ duel cɛ jɛ dɔ̱ŋɔ. Cu wut ɛmɔ cuɛ ben raar nikɛ ben dɛ raar ɛ duëël ɛ kɛ ɣöö ca jɛ do̱ŋ duel ɛ gua̱n thutdɛ. Cu wut ɛmɔ, cuɛ wut ɛn police cuɛ cu tuɔ̱ŋ mac. Ni gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ jɛ näk ɛnɔ kä cuɛ rɔɔdɛ cu bar. Näk wut ɛmɔ kɛ ɣöö ca nyaadɛ ca jɛ go̱r ɛ wut ɛ police ɛmɔ kɛ lo̱kdɛ kɛ wut ɛmɔni. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö jɛn wut ɛmɔ ja wurä, cɛ rɔɔdɛ bar ni kɛ jɛn wäär ɛn da̱a̱n ɛ näk ɛ raan kɛ jɛ. Ci police jɛ go̱r ni ɣöö dee kɛn ɛ kɛp duundɛ ɣöö ka̱n ni jek. Kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci raan cɛ jɛ näk kɛ jɛ kɛ ɣöö ca nyaadɛ ca jɛ go̱r wut ɛ police ɛmɔ. A jɛ riɛk ɛmɛ riɛk mi ci thuɔɔk ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ca nyaadɛ ca jɛ go̱r ci dee go̱r bi raan bi jɛ moc kɛ riɛk. Dee go̱r jɛ ni ɣöö bi lat ni jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee lat kɛ jɛ duundɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö riɛk ɛ cɛ lat wut ɛmɛ ɛ wa ɛ riɛk mi jiääk ci riɛk mi gɔaa kä culture. Ɛ rɛy wec dan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kä Lake State. Ɛ ruacɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛ ruacɛ dan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö nɛnɛ election ni dan te rɛy wec kä South Sudan duɔ̱ɔ̱p dan yuɔth kɛ jɛ jɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn election kiɛ kueny gui̱i̱ni ca jɛ bi lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛnɔ ca lat ɣöö yuɔth kɛ jɛ nhiam kɛ kui̱ corruption kä kiɛ ta̱a̱ ciɛŋ kä min jiäk dan te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ corrupt, ci kɛn dup ti gɔw ci kɛn kɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na wee wä nhiam thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca ji̱ car ɛn ɣöö ba jɛ yuɔth nhiam, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ run da̱ŋ rɛw ti dee corruption dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kiɛ dee na dhikɛ tekɛ mat kä dee ji̱ duaar kɔn ti dɔɔr dee kɛ tekɛ mat kamnikiɛn kä ro̱diɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ kulɛ la̱t. Nɛmɔ mi ca lat ji̱ United Nation ɛn ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kap kɛ kueny gui̱i̱ni kap jɛ nhiam kɛ jɛ. Ŋot ɛ ben i̱ ti ŋuan ŋot ɛ ciöt kɛn ɛn ɣöö dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ruɔ̱n 2024 kɛ jɛn pay wee rɛw ɛ bee. Ŋot ɛ bä ka̱n ɛn nhɔk kɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö bi kɛn nɔmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Ca lan jɛ ɛn ɣöö ba jɛ la̱t kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw. Ŋuandiɛn lɛr in dɔ̱diɛn banɛ nyɔk liɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat inɛnɛ Tëëkɛ wut mi tekɛ rundɛ 25. Ɛnɔ. Cɛ tekɛ gaŋ mi ji̱ tuɔɔk kam ji̱ ɣɔɔk. Rɛy ɣɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua yiëëdɛ cua jɛ bath. Cua jɛ näk. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Torit rɛy ɣɔɔk gua̱a̱th mi mɔ ci rual cɛ tuɔɔk thi̱n. Dhiecdiɛn rɛy wec kä Upper Nile kä Malakal. Ala Upper Nile State. Ca lat nɛnɛ ci ti ciɛɛr kiɛ ŋi̱eec ti cop kɛ 38. Ci kɛn warɛga ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r kumɛ mɛn la kumɛ mɛn la luɔ̱ɔ̱k ɛ lat ala ji̱ Juba High Court. Ala nɛy ti kɔn ti la ji̱ luɔ̱ɔ̱kni kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn ca yio̱w kiɛn ti cop kɛ 200,000 dollar. Kɛ la 200,000 dollar. Ɛ kɛn ca kɛ cam kiɛ ka̱n kɛ ka̱m kɛ kä 200,000 dollar ti ɛ wa kɛn ɛ salary min dee ka̱m kɛ duundɛ wä ka̱n ɛ ka̱m kɛ. Ci kɛn warɛgan tämɛ ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r Juba High Court kɛ ɣöö dee luk ɛmɔ dee jɛ luk kɛ ɣöö dee kɛ ka̱m yio̱wkiɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛn ka̱p kɛ kɔr percent ti ŋuan kɛ go̱o̱r kɛn yio̱w ti cop kɛ 200,000 dollar kiɛ 200,000 dollar ti dee ka̱m kɛ kɛn nɛy ti kɔn la ŋi̱eec rɛy wec kä Upper Nile State. Ci kɛn warɛga mɔ ci kɛn gɔ̱a̱r kumɛ mɛn la luɔ̱ɔ̱k la ja̱ lat. Ba kɛ liɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi ca lat inɛ. Ca wut kɛl näk kɛ nɛy ti ŋuan ti ca ba̱r gua̱a̱th mi ca kɛ jek ɛ tekɛ nyuur kä thi̱n kä night club rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Kɛn tekɛ nyuur kä night club ci mi la naath ɛ nyuur ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa kɛn mäth kɛn kɛ tap in cɔal kɛ shisha. Ɛ lo̱ maath kɛnɛ mi tekɛ nyuur kɛ mɔ nɛy ti cop kɛ 10. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ tekɛ dec mi ci ben rɛy night club kädiɛn ɛmɔ. Wa ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ kɛ cu tuɔ̱ŋ mac kä cuɛ ram kɛɛr rɛydiɛn cuɛ jɛ näk. Kä cu nɛy kɔ̱kiɛn ɛn kɔ̱kiɛn cukɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t cu tha̱a̱ŋ nath cukɛ rɔ̱diɛn bar. Ɛn wut ɛmɔ ka̱n ɛ jek rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ lat kä Equatoria region. Wan tämɛ police ni a thi̱n go̱o̱r kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n dee jek ɛ jɛ duundɛ ɣöö ŋot ɛ ka̱n ɛ jek. Kɛ mɛn jiäk ɛ da̱a̱n cɛ lat ci ram kɛl rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ ci yiëëdɛ jɛ tɛth niɛn. Nɛmɔ riŋ mi ca lat ɛn tämɛ ɛ ram mi la dec ɛ dec ɛ nɛmɔ mi la dec South Sudan. Bärɔwdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëë ruac mi ca lat kä Greater Pibor Administrative Area la wec ɛ da̱a̱n la wec Jabɛ kiɛ wec Murle. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn Murleni kiɛ ni kɔn te kä Pibor ala ŋuɛ̈nikiɛn kɛ ni ti la naath ɛ näk bikɛ nhɔk bi kɛn kɛ mac kual kɛn kɛ mɛ gaat kiɛ lät kɛn lät ti jiäk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ gua̱c kɛ ji̱ Eastern Equatoria. Gua̱a̱th mi mɔ cikɛ gaat ci kɛn kɛ naŋ kɛ ɣɔ̱k kä Eastern Equatoria. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn nɛy ti kɔn in te kä Eastern Equatoria ci kɛn kɛ gua̱a̱th ni ɣöö ji̱ Eastern Equatoria kukɛ rɔ̱diɛn mobilize kiɛ go̱o̱r kɛ rɔ̱diɛn ŋuɛ̈nikiɛn diaal kɛ ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ ka̱p ji̱ GPAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area. Kä wecɛ da̱a̱n ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn ɛ ka̱p ko̱r ɛ Jebel Buma kɛnɛ Marwa. Jebel Buma kɛnɛ Marwa kɛ kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin la wi̱i̱ ji̱ Murleni kiɛ nɛy ti kɔn la Jabɛ. Ci kɛn warɛga kulɛ gɔ̱a̱r kumɛ ni ɣöö nɛy ti ti go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy ma̱a̱k kɛn ji̱ Eastern Equatoria go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn wi̱i̱ kɔ ma̱a̱k kɔn Jabɛ kiɛ kɔn Murle. Nɛmɛ ɛ jɛn naan ca latdɛ kɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö riɛk ti ŋuan tuɔɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Mɛ näk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Ɣɔ̱k mi guickɛ kɛ kiɛ nɛy ti kɔn la riɛk ɛ lät mi la ka guickɛ dɔ̱ŋ dee ko̱r dee kɛ thuɔ̱k duundɛ ɣöö ŋotdɛ cakɛ luäŋ mi kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Ci ruacɛ mɛ cɛ thuɔ̱k inɔ kɛ kui̱ South Sudan. Bia kɛ mal ɛ nyɔk kä ruacdan banɛ lat kɛ kui̱ Gambela kä Ethiopia. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec kä Gambela tëëkɛ gaat Nuɛɛri ti ci jiɛɛn ti ci wä kä university mi duŋ Amara region. Ala ji̱ Amara ti kɛn kɛ gak kɛ Ethiopia federal government kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr la kumɛ Ethiopia. Kä Amara bä ɛ region kɛl kä region in kɔn te kä Ethiopia ce̱tkɛ mɛn ti Gambela. Ci gaat Nuɛɛri cikɛ jiɛɛn kä Gambela kolɛ kɛn duel gɔ̱r kɛn wi̱ni mi cikɛ wee ca lat wä kɛn ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kumɛ mɛn te dɔɔr la kumɛ mɛ nyiŋ kɛ kumɛ Ethiopia. Ci kɛn gaat Gambela ti cop kɛ bärɔw ci kɛn kɛ kɛp. Ci kɛn ji̱ Gambela la lär ni wä go̱o̱nɛ yio̱w ti cop kɛ 1 million birr mi mɔ pɛr kɛ 10,000 dollar kiɛ 10,000 dollar. Kɛn mi cia kɛ ŋun kɛ kɔn in tin bee a jɛn nɔ bɛ tekɛ riɛk mi bi tuɔɔk mi bi kɛn a lät kä gaat Nuɛɛri. Kɛn gaat tin kɔn ca kɛp kɛ gaat Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl. Ɛ nyɔk rɛy wec kä Gambela kä jɛn kui̱ Amara ni mi la ji̱ Amara kɛnɛ Nuɛɛri kɔn te Gambela thilɛ kɛ riɛk. Ba riɛk jɛn ɛ tëëkɛ riɛk ti ŋuan tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Thɔŋ mi ti bär ti kɛ thi̱n ti bär ti lɛt kɛl kɛ kɛn buny tin kɔn la ji̱ Amara ti lo̱k kɛ Nuɛɛri. Kɛ ɣöö kɛn lät kɛn kɛl kɛ ji̱ Amara la kɛn a go̱r ni ɣöö bi kɛn Nuɛɛri bi kɛn kɛ moc riɛk. Cɛ gua̱thidan cikɛ Nuɛɛri ci kɛn kɛ näk kɛ tet wut mi cɔal i̱ Baŋ Mitho. Baŋ mi thom ɛ wut Bär kiɛ Anyuak. Ɛn tämɛ wa wut ɛmɔ bä tëëkɛ tet kä ti̱ti̱ tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn tämɛ kɛ kui̱ Nuäärä. Ɛn ɛ gaat Nuäärä mi ci kɛn ɛ jek bi kɛn yiëk moc kɛ riɛk kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɛ gaat Nuäärä. Ci kɛn diɛɛr wa lɛ dee lo̱ŋ kɛ ɣöö derɛ Nuäärä derɛ kɛ destroy kiɛ derɛ kɛ yar kä Gambela. Nɛmɛ ɛ kɛl mi bia ŋa̱c ɛn tämɛ ɛn ɣöö kɛn gaat Nuäärä kɔn ti thɔ̱ŋ mi ka̱p kɛ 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 ɣöö tëë nɛy ti gɔany kɛ kɛ ti go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba Nuäärä ba kɛ moc kɛ riɛk. Kɛ yio̱w ti $10,000 dee kɛ jiäkni ɛ community Gambela. Ɛ nyɔk ci nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni kiɛ youth tin kɔn te Gambela ci kɛn kumɛ Gambela jiök ɛn ɣöö yɛn dee yɛn yio̱w rɔ̱ yɛn kɛ yuɔr piny ŋotdɛ kɛn kumɛ Gambela thilɛ mi ci kɛn ɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dɔ̱ŋ dee naath dee kɛn gaat tɔ̱ dee kɛ luɔc jɔk kɛ jɛ kä Gambela ŋotdɛ. Ka̱n ni ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ɛn tämɛ kɛn gaat tɔ̱ gaat da̱ŋ bärɔw ti ŋuɛ̈ni kiɛ wuni Nuääri ti ci wä dul ɣɔ̱rkä kä Amara region. Ɛn tämɛ ka tet kɛn ɛn tin kɔn ti la ji̱ duaar tin nyieeny kɛ kum Ethiopia. Ɛn kɛn ji̱ duaar tɔ̱ cualkɛ kɛn ɣöö Amara Fano. Kɛn ɛn Amara Fano kɛn tin kɔn tin ka̱p kɛ gaat Gambela kiɛ youth Gambela ti la Nuääri. Ɛn tämɛ ciöt ŋuɛ̈ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri cɔl kɛn kumɛ min te rɛy wec kä Amara ɛn ɣöö dee kɛn dhɔl tɔ̱ dee kɛn kɛ kɛp kɛ ɣöö dhɔl tɔ̱ ni thil kɛ connection kɛ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia. Kɛn kɛ gaat duël gɔ̱rkä ti wäni kɛn duël gɔ̱rkä kɛ ɣöö la kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn duël gɔ̱r in bi kɛn ɣöö thuk ɛn wi̱ni mi kä university. Nɛmɛ ɛ jɛn dan di yɛn ɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱ dan lɛt ŋuani lɛt kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela kiɛ kä Ethiopia. Ban lɛni jɛ kɛ nyɔk gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn, go̱o̱r jɛn ɔ ben nöŋ ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ Nuääri rɛy wec kä Gambela kɛn wec kɛn rɛy wec kä South Sudan kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛ banɛ jɛ jek kä jɛn kä lɛr rɔ̱diɛn mi bä nyɔk nöŋ jɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee ɛn bia tekɛ mal. Cu jɛ pec ruec jɛn ɔ ji̱n bee nyɔk anath in kɔ̱kiɛn. Bye bye.